はい、皆さんこんにちは。アクアリウム大学です。本日は MMC 企画の小松さんにちょっとお越しいただきまして、この後ですね、この商品皆さん見たことありますよね。バイオダイジェスト、こちらがストップアンモというプロディビオという会社の商品なんですけども、なんとこのプロディビオの社長が今日フランスから来日をされて、うちの会社に寄っていただいてですね、YouTube で撮影をさせてくれるということになりましたと。で私申し訳ないんですけど英語とか喋れないので、今回通訳も兼ねてちょっと MMC の方にね入っていただくこととなりました。で MMC 企画さんがこちらの商品の輸入代理店をやられていますので、そういった意味も込めて今回来ていただいたというところです。緊張されてますか？はい。うまくちゃんと英語を訳せるのかが。そうですよね。なんなら私はほぼ聞くことはおそらく分かりやすい言葉だったらできるんですけど、話すのはもうほぼ一切不可能に近いのでちょっと協力して一緒に皆様に動画を届けられたらと思っております。はい、というところで本日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ということで今日スペシャルゲストの方が来られています。なんとフランスからニコラスさんが来てくださいました。ニコラスさん、はじめまして。よろしくお願いします。こんにちは。こんにちは。Bonjour。ニコラスさんのことをちょっと簡単にご紹介したいなと思うんですけども、プロディビオの社長をやられている方で、プロディビオって言って皆さん、前私アクアリウム大学の動画で紹介したんですけども、バイオダイジェストの商品を開発もしているのかな、開発と販売をされているところの社長ということですね。ニコラスさんはなんでこのアクアリウム業界に初めに入ったのかっていうその経緯を簡単にちょっとご紹介していただければと思うんですけど。It's a long story. Okay. Okay. I have a PhD in chemistry. Okay, and I work in different field, in environment field, and I had the opportunity in 2006 to buy a company, Prodibio. Prodibio started in 1998, but at this moment it was a small company. And when I bought the company in 2006, we really start to export and to go outside France. その頃ってバイオダイジェストってまだなかったってことなんですかね。Yes, when I start with Prodibio, there is few products: BioDigest, Stopamo, Bioptim, and some others. But when I bought the company, because of the knowledge of chemistry I have, and when my team grows up, we upgrade all the formula. All the formula are different from the beginning. We upgrade the formula several times. So now the BioDigest, for example, we have today is not exactly the same as the previous one. We upgrade it a lot. あったってことですか？じゃあ、あったのをグレードアップしたってことですか？やっぱり科学をやっていたので、いろいろすべて全部センテンスを変えているので、かなり前に一番最初にあった元々のやつよりもかなりグレードアップされている。へー、すごいですね。なるほど。で、この YouTube でバイオダイジェストを僕が使っていいなと思って紹介したら、とてつもない売れ行きをしたんですよね。 YouTube で紹介したら。でそのバイオダイジェストっていうのが他のよくある市販のバクテリア剤とのなんか違いとかが何かあったらぜひ教えてほしいなと思うんですけど。どうもありがとう。こちらこそ。We make the things different than the other products on the market. First, you have seen we use glass vial. We use an ampoule. Doing this using a glass vial allow the products to be every time a fresh product. In fact, when we prepare the products, we remove
Here, it is not. Oh. It is not air. Oh. It's not there is no oxygen here. When we prepare the products, when we put the product into the vial, we remove the oxygen and we replace it by argon. Okay? Argon. It's an inert gas. So the products, there is no more oxygen, except the oxygen dissolved in the water, in the liquid. But little by little, there is no more oxygen. And so bacteria start to be in dormance, okay? They stop, they blocked, and they wait oxygen. And when we will give them oxygen, when you break the vial and when you add the vial in the aquarium. At this moment, the bacteria restart to live. なるほどな、すごいですね。で、なんかもう一個あるじゃないですか。バイオダイジェストともう一個その餌みたいなやつ、バクテリアフードみたいな。やっぱりだから両方使うとより早くバクテリアが水槽に定着しやすいってことなんですかね。そうですよね。Yes, Bioptim, it's nutrients, food for the bacteria. And you know, a lot of people told me, oh, Nicolas, there is a lot of food in a tank for bacteria. Why you tell us to add Bioptim as food for the bacteria? I will answer. Imagine you are a bacteria and you need to work. You need to go to work, okay? Before going to work, you need energy. What do you prefer? If you are a human, do you prefer to go into a land to hunt, for example, a cow, to kill the cow, to cut the cow, to bring back the piece of cow, the piece of meat at home, start cooking, and finally eat? Or do you prefer to go directly to the restaurant to eat a good steak or good sushi and then go to work? Bacteria are the same. They prefer not to waste energy to eat, but to eat direct energy to go to work. ああ、なるほどなるほど。だから本当にそのバクテリアの専用にちゃんと設計されたものだから、より効果が早く期待できるよっていうことですね。あともう一個ちょっと聞きたかったのが、淡水と海水両方使えるじゃないですか。で、なんであれ淡水と海水両方使えるのかって見た時に、汽水域でその採集しているバクテリアがあるって見たんですよ。それはあえて淡水と海水両方使いたいがために汽水域から採集したのかっていうのをちょっと聞いてみたいですね。No. In fact, in Biodigest, we have different kind of bacteria. One are coming from the sea, seawater. The other one are coming from fresh water. And I think one of the difference of the products from Prodibio and the other is we have also strains coming from you know, when a river come into the sea, there is an area. Its name is brackish water. So in fact, we have different strains inside, from sea, from river or from fresh water, and also from brackish water. And when you start a tank, a fresh tank or a seawater tank, you use Biodigest. So bacteria, if it is in fresh water, you will have the fresh bacteria and the brackish bacteria can work together. The saltwater bacteria will not be developed well. Little by little, they can die. Okay, but it's not a problem because you have the brackish bacteria and the freshwater bacteria. They will develop a lot, and this is the same thing in saltwater tank. Okay. It's because bacteria living in brackish water has a good facility to adapt in salt or fresh water.
So if people after use biodigest in fresh water, bacteria will quickly adapt. If they use biodigest in salt water, it's the same thing. 例えばそれ、淡水で例えば採取したバクテリアを仮に増やして商品化したら、それは海水にはやっぱり適応できないものなんですかね。For them, for this kind of bacteria, it could be difficult to survive in the salty water. That's why we have the other one. That's why we have the other one. あとちょっと聞きたいのが、もうすごいいい商品たくさんあるじゃないですか。バイオダイジェストもストッパーも僕使ってて効果が出ています。今後なんかその新しくこういう商品を作りたいとかっていうなんか展望みたいなのってあったりするんですか？ For new products, in fact, yes. Can I say? Can I explain for? Hi. Yes, it's high. You know, it's we have products in for fresh water, for example. We have the kind of fertilizers, okay? BioVert Plus, BioVert Ultimate already, and we will upgrade BioVert Plus by working to add inside some humic acid. So we will increase the strength of these products. Today, we now have it in vials also, because now all the Prodibio range will be in glass vial. So the new product will arrive, I think, before the end of the year at MMC planning facilities, warehouse, and soon in Japan. I think before the end of the year, you will have new products in Japan. またじゃあそれ YouTube で紹介したいですね。ああ、なるほどなるほど。肥料とかそういったものを新しく発売する予定が今後あるんですけれども、バイオダイジェストも完成しているというよりは毎回より良くなるように開発を研究を続けていって、実は中身の成分を中身のバクテリアだったりとかをアップグレードし続けている。なるほどなるほど。常に研究してそれがどんどんそこに乗っかってきてるわけですね。結果がすごいですね。あとじゃあその聞きたいのが、さっきその写真見せてもらった韓国の大会、すごいんですよ。ちょっと写真は載せられないかもしれないんですけど、そのアクアリウムのレイアウトの大会みたいなものが韓国で行われていて、しかもその年齢が18歳以下かな。18歳ぐらいの子たちがもうすごいハードスケープのめちゃくちゃかっこいいレイアウトを作っていて競っていると。で日本では正直18歳ぐらいの子たちがあそこまで集ってレイアウトをする大会っていうのが私が知る限りはおそらく行われてないって思っていて、なぜ韓国ではああいうのがあって日本ではああいうのがないのかっていうのをちょっとニコラスさん目線で話を聞きたいなと思うんですけど。To be honest, I don't know why they have this spirit, because it's really interesting to see. I think they study to be graduate in aquascaping and during the event in Korea, there is a contest, and to this contest there is different team of two people, two teenagers, male, female, both, and it was really interesting to see the work they can do, the art they can do in 4 hours. I was really impressed, and I give a special prize to 2 young ladies. So yes, I am really pleased to that. なるほどなるほど。本当にすごいレイアウトを作られていて、であとそのニコラスさんから見て日本のそのアクアリウムのこの世界はどう見えているのかっていうのも聞きたいのと、あともっと日本はこういうふうにしていったらいいんじゃないかっていうのがあったらぜひちょっと教えていただきたいなと思うんですけど。I think aquascaping, I hope I will not make a
a mistake, but aquascaping started in Japan with Mr. Amano. And of course, when you see all the aquascaping done in Japan in the past, I think we just need to put some water and some fertilizers on the young people in Japan to do a renew of the aquascaping. You understand? If we can motivate young people to live a little bit, to put the games, video games or smartphone, and to restart to go to aquascaping, I think it will restart. Perhaps, you know, in Korea, the show where I was, it's almost new because last year it was last year. This year they improve it. I think in Japan it could be a good idea to do this kind of event. I remember perhaps 10 years ago in Japan, you had shows or exhibition with aquatics. Today there is only one exhibition, I think, but only for pets and no more for aquatics. I know it costs a lot, etc., but perhaps we can imagine something different, a small event with some brands interesting to relaunch aquascaping in Japan, and it will be my pleasure if I can be there. But we can do something like that. You can do something like that. 確かに本当そうですね。だからやっぱイベントやらないとダメですね。確かに。I am sure if young people or end users, if they can, if they have a place where during 2 or 3 days they can join this place to discuss each other, to discuss with different brands, Prodibio, but other brands, EAM or I don't know what. It could be good. It could be good to motivate, to give the, you know, it was Olympic Games in France last weeks. I think it could be a good way, this kind of show, to give the flame to the new generation of aquascaping. なるほど。確かに。だからやっぱりそのお話聞いてると、やっぱイベントをもうちょっとなんか新しい形でやると、もしかしたらもうちょっと広がるというか、なんか新規のアクアリウムをやる方たちも増えてくるのかもしれないですね。それをお話聞くとね。わかりました。あとじゃあ最後にその日本のアクアリウムをやられている方に何か一言いただきたいですね。For the Japanese, sorry. It's difficult for me to say something, but it will be my pleasure if in Japanese tank they can put a little part of France inside. 少しフランスのお要素を入れてみていや、そうですね。いや、本当に嬉しいです。ありがとうございました。どうもありがとう。ありがとうございます。今日は本当に遠くね、フランスから来ていただきまして、ニコラスさん本当にありがとうございました。Thank you.